Ta mutugo uyu, makari kia wagagia kauntine ya Tharaka Nithi, akari ba Chuka ibarombe ibothirite nindi bakirokaira kimakania na aria bethirite gakenke gakoneka ika ntuku imwe gatai mwerene jwa Maara, untu buria nindi bumakitie akari. Akari ba ntuura nindi baciumiritie na kumeneria karikari uri gutikumenyeka nu bwithitie nyuma ubu ntere cia Maara nakuo. Ta murume wa ukuru bwa miaka 40 nethiritwe akuirite ntuurene ya Kimara. Chogoria netiramenyeka kiria kimurite, bamwe nindi ba baria bakujirite untu buu bariuga ati ntu murume una kwagirirukiri na guti kathina au kari nako. Indi nyumene ethira nindi etiri mwakuite. Samuel Gaishima katoechio. Naga ndeni ya muuro wa Maara ntere cia Kathwana, no rukiri rwa imunthi akari baraukite kwithira mwiri gwa kaana gaka muntu karume, karia gakwonekanaga ta gaguciarwa imunthi gatetwe ndeni ya ruuji ruru. Mwiri wa kagenke gaku uraukire kwonwa na akari baria bakuraukite gutaa ruuji muuroni uju, aria amwe na ugu batiramenya nu ng'ina wako kana itumi bia guta kaana gaku. Mbirirwe wi kaana gate Maara, ndathi gwikinya, ndathi gukoona, ndathi ndethira gwa bwi kaana, na gi kaana gakwi gakuru, gakwi na nkunyu, na gakwi na ntundu. Ndethira ge gakurumanie. Ndaya muuroni a ndachania Maara, no ndandethera kaana ke ruujini, kagenke, na kaana aku kuringana buria gakoneka, gakonekete kaana aku gatetete utuku. Gakwibathuranite pe, nontu gagwika muntu karume. Mwana no uciarwa nontu ena nkunyu inkuru, ntundu ni inkuru, no karaitha kaana aku nontu gikuringa kaana aku ana gakigirwe bantu mbere kugera ruujini kaana aku igua kari mwoyo, nontu kaana aku kaumite na into biako bionthe. Untu bubu indi ibuthuritie akari ba ntere ino, baria bakuuga tirio ikarika ria mbere ntere ino. Amaara baanda ya kaana aku kuragiritwe antu bathatu, imunthi kaana aku kabokinyaga antu bana. Untu ubu tio turi ana youth, nkwigua untu ubu bwi buthuku mono. Muntu agia mimba yake, na batiri ni ntu akugia mimba, agaciara kaana gake, ti kuthia guta kaana naagu muroni, ni ntu ubu, nontu buthuku mono, mono, mono. Aciari ibatie kuthomagira mwana nontu akugia nda, ibarie nabo mpora, na kugia nda tiku gutuika niu mwana cukuru, kugia nda tiku gwatuika niu mwisho wa kithomo. Afisa ba gituo kia borichi gia Kathwana ibajukitie mwiri gwa kagenke gaku, ara bachugaigite mochari ya cibitari ya rufaa ya Chuka. Akari ba ntere ino bakiuragia thirikari iruthe utuiria bukugana bwa ikarika riri, mwanka ura atete kaana gaku ekirwe mpini na ajukirue itagaria. Mwari uyu arutire wira enu, ka mama uyu arutire wira enu, na arutire wira umuthuku. Wira enu tuchunguche, nu ararutire wira enu kenda ajukirue itagari. Ukaigua gutete kaana Maara, in case na kaba wiumirie mbere ugwati kirumi gia ekuru baba gukara bakiuragia atiri, uyu akwire akona kaana. Thirikari ni batiri gucubiria untu ubu, gukaya kuu maternity mena thina. Iturwa tu, thirikari igashughulika mantu ma maternity. Lucy Mugambi, ura noe murugamiri wa ntura ino, na kuria aciari bara baejagwa aana batakubaenda, bacwage utethio kwa thirikari bantu a kurutha untu ta bubu. Eria manenjagwa na mutino chunguche, aana bu bakuthi cukuru, na ekuru baba bakuite, amenye mwekuru gwa ukaya kuwa mwekuru na akuite, achunguche, amenye kana karutire nda enu, kana kaciarie kaana ata, na indo ana akayuki. Na nyo nchunguche no aana baba bathija cukuru, mburithirie, nkiurithagiria, nkiurithagiria, mwanka tumenye. Uyu urutite wira enu no, wana ona twamenya tukamuthukiria tagaria. Na kuu ndeni ya gicigo kia Maara, muntu umwe wa ukuru bwa mianka ta 40 naithiritwe akuirite ntere cia Kamaara Chogoria. Kuringana na akari, muntu uju ura akumenyekana ta Mutugi gwa Nkonge na ura aumite ntere cia Weru, atwire kuruta ibarua mucii wa Chogoria. Gintu ta thaa 8:30 ubu, ngwatire ripoti ati kwi muntu ukuirite nyuma ya Milimani Flats within Chogoria town, which is in Chogoria sub-location, na nenkinyire o na nda confirm obu muntu uu atiyo. After that, nendingire ripoti kwa my supervisors. Aririkana atikwonekanaga ari na thina nwa iriku mathaa marukiri ara akari barigaritue i ndeto ino cia gikuo giake. Turamwonete rukiri, ti antu ba Kamaara, na ati ukari na thina nwa iriku. Twite tukumenya thina ni kuyaumira, ti antu ba Kamaara, tiga twarigara twamba kuromba usaidizi ki munene wetu, tawe Sibu, na twamba kumutethia kuringana bukombikana. Indi mwiri wake nujukitwe i borichi ba gituo gia Chogoria na gwagaigwa mochari ya cibitari ya rufaa ya Chuka. Nkiripotera Weru TV kuuma muroni wa Maara, ntere cia Kathwana, gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.